Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Melda dengan NIM 8581121677. Hari ini saya akan melakukan percobaan tentang getaran dan bunyi. Alat dan bahan yang diperlukan: penggaris dan meja. Di sini pertama saya melakukan uji coba pada 11 cm, di mana getarannya sangat kuat dan juga bunyi yang sangat kuat. Dan yang kedua, saya melakukan percobaan di 16 cm. Di sini gerakannya mulai melambat dan suaranya tidak terlalu kencang seperti yang pertama tadi.